Результативний фініш і новий перспективний старт. Нотаріуси в області підвели виніки минулого року і визначилися з головними задачами на 2019-й. Поширене посядження Совета нотаріусів Гомельської нотаріальної округи пройшло в обласним центрі. По виніках роботи за 2018 год Гомельська обласна палата признана ліпшою у системі нотаріата Білорусі. Зараз у регіоні функціонує 35 нотаріальних контор і 4 бюро, у яких свою діяльність ожицівляють 127 нотариусов. Анализ статистики показывает устойливую запотребованность послуг специалистов. Усяго летость нотариусы региона здейснили больше, как 178 тысяч нотариальных денег. Прикладно по 118 у месяц на кожного. А кроме того, великая увага надавалася правовой освете громадян. В законе о нотариальной деятельности прямая задача нотариата – воспитание уважительного отношения к закону. И эта задача появилась не так давно, на самом деле, с 2015 года. И мы активнейшим образом участвуем в правовом просвещении. Ежегодно не менее 5 акций мы проводим по бесплатному консультированию. Это акции, приуроченные к основным национальным нашим праздникам, памятным датам. Ближайшая дата проведения акции по бесплатным консультованию громадян – 15 соковика, у День Конституции Республики Беларусь.